Hampir semua peternak semut rangrang -rang di Indonesia menggunakan air gula tebu untuk memberi minum kepada semut peliharaannya. Pepatah lama juga mengatakan ada gula ada semut. Tentu pepatah ini tidaklah salah. Tapi mengapa jika koloni semut rangrang yang diberikan minum dengan menggunakan air gula tebu saja justru sang ratu akan mengalami penurunan produktivitas secara drastis dan kemudian berhenti bertelur bahkan bisa menjadikannya kurus kemudian mati Apakah sudah benar memberikan air gula tebu di peternakan semut rangrang, sedangkan mereka di habitat aslinya, yaitu alam liar, tidak pernah menemukan gula tebu? Teman-teman, peternak semut rangrang pemula. Perhatikanlah video ini sampai akhir, jangan di skip-skip karena kami akan membagikan salah satu pengetahuan mendasar tentang apakah minuman air gula tebu biasa sudah tepat untuk diberikan dan bisa memenuhi kebutuhan nutrisi bagi semut rangrang -rang agar peternakan Anda tidak mengalami kegagalan. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan tombol like sebagai bentuk dukungan untuk channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Halo teman-teman, peternak dan juga penghobi semut rangrang, -rang. semoga Anda dan keluarga selalu dalam kebaikan dan penuh dengan keberkahan. Pada video sebelumnya, kami telah membagikan ulasan singkat bahwa semut adalah hasil evolusi dari lebah. Pembahasan pada video itu berhubungan erat dengan pengetahuan yang harus dimiliki oleh peternak semut rangrang. Seperti pada ulasan sebelumnya, nektar menjadi sumber karbohidrat dan tepung sari atau polen sebagai sumber protein adalah makanan utama untuk mencukupi kebutuhan nutrisi pada lebah pada semut rangrang yang masih berkerabat dekat pada proses evolusinya juga memiliki kesamaan dalam hal pemenuhan nutrisi untuk bisa mencukupi kebutuhan hidupnya Semut rangrang memang terlihat seperti karnivora karena mereka memakan hewan lain namun jika kita perhatikan lebih mendetail, semut rangrang -rang di alam liar akan sangat sulit, bahkan nyaris tidak pernah menemukan hewan buruan apapun ketika musim kemarau panjang. Dalam kondisi seperti itu, koloni semut rangrang -rang tetap bisa survive dan mampu berproduksi dengan baik. Apakah rahasia dibalik semua itu? Apa yang mereka makan ketika tidak menemukan hewan-hewan lain di sekitar mereka? Untuk mencukupi kebutuhan nutrisi sebagai penunjang kehidupan koloni semut rangrang -rang di alam liar saat musim kemarau panjang adalah embun madu. Embun madu dihasilkan oleh serangga kutu daun yang memang sengaja diternakkan dan diperah oleh semut rangrang. -rang. Ini pernah kami ulas secara lengkap pada video yang telah lalu. Kandungan dalam embun madu dari kutu daun ini hampir mirip dengan madu yang dihasilkan oleh lebah. Perbedaannya terletak pada konsentrasi glukosa dan fruktosanya yang lebih rendah jika dibandingkan dengan madu dari lebah. Karbohidrat lainnya tidak terdapat pada embun madu sedangkan kandungan oligosakarida terutama trisakarida, melezitosa, dan rafinosa dalam embun madu lebih banyak jika dibandingkan dengan yang ada pada madu lebah. Itulah mengapa madu lebah murni tidak cocok jika diberikan kepada semut rangrang. -rang. Komposisi dan kandungan yang berbeda pada kedua jenis madu ini ternyata mempengaruhi produktivitas semut rangrang. -rang pada musim kemarau panjang, koloni semut rangrang -rang nyaris tidak pernah memakan hewan apapun dan hanya mengkonsumsi embun madu ini, tapi bisa membuat mereka tetap hidup dengan normal dan tetap produktif tanpa asupan makanan lain dalam bentuk apapun. Ini juga berlaku pada semut spesies yang lain. Lalu apa pentingnya mengetahui hal tersebut untuk kita peternak semut rangrang? -rang? -rang? Banyak yang menganggap remeh hal seperti ini dan berujung pada kegagalan lantas memberikan stigma negatif pada usaha berternak semut rangrang ini. Padahal, sejatinya pengetahuan mendasar seperti ini sangatlah penting untuk diketahui oleh peternak agar bisa berhasil dalam berternak semut rangrang. Selama ini, secara turun-temurun peternak semut rangrang Indonesia mayoritas memberikan air gula tebu untuk piaraannya dan mengalami kegagalan. Akan tetapi, masih saja banyak yang mengikutinya dengan menggunakan air gula tebu ini. Padahal sudah terbukti hal itu merupakan faktor penyebab kegagalan. Jika kita mau mengevaluasi cara berternak semut rangrang -rang selama ini dan sedikit berpikir secara sederhana saja, maka akan timbul pertanyaan yang sangat logis dan rasional atas kegagalan masal ini. Sebagian dari kita tentu akan mengarah pada pertanyaan: apakah semut rangrang -rang di alam liar pernah menemukan gula tebu? Apakah pemberian gula tebu bisa berefek baik sebagaimana semua terang-terang yang mengkonsumsi embun madu? Tentu jawabannya adalah tidak. Kandungan nutrisi air gula tebu berbeda dengan yang terdapat pada embun madu. Molekul keduanya pun berbeda. Perbedaan kandungan nutrisi pada air gula tebu dan embun madu inilah yang akan mempengaruhi produktivitas ratu semut rangrang -rang dan koloninya dalam menghasilkan kroto atau telur. Nutrisi yang terdapat pada air gula tebu tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan bagi kehidupan semut rangrang -rang sebagai penunjang produktivitasnya sangatlah sulit untuk bisa mendapatkan hasil memuaskan dalam berternak semut rangrang jika masih menggunakan air gula tebu saja sebagai minumannya. Pemberian air gula tebu selama ini hanya berdasarkan karena semut rangrang doyan untuk meminumnya, bukan didasarkan atas pertimbangan untuk pemenuhan kebutuhan nutrisi bagi kehidupan semut rangrang. Hal ini wajar terjadi karena metode berternak semut rangrang di Indonesia selama ini masih didasarkan pada cara-cara otodidak saja, bukan berdasarkan pada penalaran ilmiah tentang kebutuhan semut rangrang untuk kehidupannya. Inilah salah satu penyebab utama pada kegagalan secara massal dalam berternak semut rangrang di Indonesia. Ribuan peternak semut rangrang Indonesia telah gagal disebabkan oleh kesalahan dalam memberikan asupan nutrisi atau gizi untuk hewan ternak yang satu ini. Atau, dengan kata lain, pemberian minum berupa air gula saja untuk semut rangrang belum bisa memenuhi kebutuhan gizi sebagai penunjang kehidupannya dan akan mengakibatkan kegagalan dalam usaha berternak semut rangrang. Lalu, apakah minuman yang tepat untuk semut rang-rang di peternakan tentunya akan sulit bagi peternak untuk mendapatkan embun madu yang dihasilkan oleh kutu daun selayaknya di alam liar. Oleh karena itu, semut rang-rang di peternakan harus dibuatkan minuman yang setara dengan embun madu. Bagi Anda yang membutuhkan resepnya, Anda bisa melihat panduan pembuatannya di tab komunitas channel ini. Kami perlu menjelaskan di sini bahwa resep yang kami bagikan adalah bahan-bahan dan cara pembuatan minuman yang tepat untuk semut rangrang, bukan resep membuat nutrisi untuk memacu agar produksi kroto menjadi banyak seperti pada tutorial-tutorial lain yang ternyata hanyalah kebohongan atau pembodohan dan tidak pernah terbukti khasiatnya secara nyata. Resep kami ini sudah teruji di banyak peternak semut rang-rang dan terbukti mampu mempertahankan produktivitas koloni semut rang-rang yang ditandai dengan banyaknya hasil kroto yang didapatkan saat panen, dan ratu semut rang-rang pun tidak mengalami kekurangan nutrisi sehingga ia tetap gemuk dan produktif secara berkelanjutan. Kami tidak menjanjikan bahwa dengan menggunakan resep kami ini, hasil panen Anda akan melebihi hasil panen di alam liar. Nah, selama ini belum ada satupun metode ternak semut rangrang -rang yang bisa menyamai hasil panen kroto atau telur semut rangrang -rang di habitat aslinya. Jika minuman ini dibuat sesuai dengan resep dan petunjuk yang kami berikan akan berefek mendapatkan hasil kroto yang lebih banyak daripada sekedar menggunakan air gula tebu biasa yang justru cenderung mengalami kegagalan dalam panen Sekali lagi, resep ini adalah tentang pembuatan minuman atau makanan cair yang tepat untuk semut rangrang -rang, agar bisa terpenuhi kebutuhan nutrisi untuk hidupnya dan bisa nyari setara dengan embun madu sebagaimana yang didapatkan mereka pada kehidupan di alam liar. Dengan minuman ini, semut rangrang hanya perlu diberikan pakan berupa hewan lain setiap dua minggu sekali atau bahkan sebulan sekali karena protein dan nutrisi lain yang mereka butuhkan sudah tercukupi. Ini berarti peternak bisa menghemat pakan padat. Mohon maaf jika resep ini hanya bisa diakses untuk subscriber yang sudah gabung di channel ini Karena kami khawatir akan disalahgunakan oleh pihak-pihak tertentu Seperti halnya kami dulu pernah men-share di sebuah grup Dan ternyata di kemudian hari resep kami ini disalahgunakan untuk perbuatan yang merugikan orang lain untuk Anda yang membutuhkannya, silakan klik gabung setelah Anda subscribe channel ini. Kesimpulan dari video ini adalah pada musim kemarau panjang atau pada kondisi tidak menemukan hewan lain untuk dimakan, semut rangrang bisa bertahan hidup normal dan produktif cukup hanya dengan mengkonsumsi embun madu dari kutu daun. Pemberian minuman berupa air gula tebu saja bisa menyebabkan kegagalan pada peternakan semut rangrang. Madu lebah murni tidak cocok untuk diberikan kepada semut rangrang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf bila ada kesalahan atau ada yang tidak berkenan. Jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar, dan kami akan berusaha selalu memberikan solusi untuk permasalahan ternak semut rangrang. Cukup sekian video kali ini. Jadikan hidup Anda lebih bermakna. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.